Bağrına bahar geldi. Well, tell us. Let me know where is this place. Yo. This place is near Kahramanmaraş and Kahramanmaraş. Sonbahar ne demek lan? Fall. Autumn. Autumn. Yeah. Just Yeah. yeah. Let me know. My English finished. Hello. Hello forest. Hello. Winter is coming. Winter is coming. Winter is came. Yeah, leaf is falling. Is came. Is came mi? Geldi. Şu an kayıt ediyor mu? Ediyor. Hello. Hey. Hello. Allah belanı. Yeah, leaf is falling now. Güzel ama İngilizce. Şuraya baksana abi ya. Çevirsene şurayı. Cool. Yeah, that's cool. Dur lan bunu bir YouTube'a atayım. Arkadaşlar şu anda Kahramanmaraş'ın bir zifiri ormanlık bir yerindeyiz. Burası çok vahşi bir yer. İnsan pek yok. Bu da ayı. Ondan sonra geziyoruz arkadaşlar böyle, ne yapalım. Abi şu güzelliği sizlere göstermek istiyorum. Yep. Sonbahar. Buralar yaprak. Ağaçlar. Karlı kayın ormanı. It's a bear. On Nat Geo. The wild bear is just hunting here. Ben YouTube teliften kaldırırım. Ayılar telif gönderiyor. Ayı. Biz böyle ayı görmedik. Şöyle biraz da geniş açıyla çekeyim de ama iyi çekmiyor. Aynı videoda hemen şey yapıyor mu? Evet. Tamam mı? LG G5 kardeşim. Verdim 5 milyon aldım. Şaka telefonu lan. Yok lan, gayet iyi. Arkadaşlar yapraklar dökülmüş. Bunları tütün olarak sarıp kullanacağız. Çok güzel tütün oluyor bunların. Pardon mu? Yok.